Hello, moi la viewers khan. Finally, moi toh aji chicken laga na, murgi laga pickle banabole ase koina apni khan ke koi thakishe. Etia moi hoishe, boil pakaishe, pakai kena aru chutu chutu kuri kena fry kurishe, kurina moi etia he dapa te hali ase. Etu enia kuri kena dapa te na aru olop phota kuribo lagibo. Etu eni etia thali di ase. Apni khan bi sai thakibi. Dukan te boi boi na achi lagile eni kam pa time te moi enika bikhai thake na. Loa manu khan toh bisi bhag loi de, duita tinta enika bi loi de na. Hoile bi moi bisi deri deri piche te banai, time pa time te na. Etu karne apni khan bi support kuri thakibi de. Moi kinika banai sai thakibi apni khan. Finally. Moi etu dapa te halibole ase. Oh, sorry. Bisi taste ase, tasty ase. Aru banai kena bisi manu, moi bisi deri hoile nabanabo niki enika koi thake moi ke na. Etu para moi bisi dur dur te toh nabikhai. Osor osor te bikhai moi toh. Ena bisi bhal. Jhal bi bisi jhal ase. Etu banabole bisi time lage, guys. Aya, nakobi. Moi bi chinta la loile koile toh tai ke katibo, ena hoina sapha kuribo, aru boil kuribo, aru chutu chutu bhangi na, aru fry kura time te bisi time lage etu. Fry kura time te bisi time lage. Kile koile toh, atua bi bisi halibo lage tai ke na, atua bisi halile tasty thake. Nohole toh, bisi jhal ase moi. Moi toh jhal toh napare khabole. Hoile bi manu karne toh jhal banai dibi de koa karne moi bisi jhal para banaishe. Moi la viewers khan, apni khan bi lobole mon thakile moi ke comments te kobi. Bisi morom lage o apni khan para. Moi ke ekta duita video te hoile bi bisi like kuri dise, comments kuri dise, bisi khushi pai ase. Etu toh etu bi pura full kuri dibo lagibo, phota kuri dibo lagibo, guys. Etu ase, enika ase. Etu dapa khan ase, etu 12 piece pai, moi ekta bachi kena ase, etu la bottle toh etu khan ke phota kuri dibo na. Etu 12 piece ase, yate phale toh hoile toh etu 12 piece te, etu bi kini te moi 100 para kinise. 12 piece duita toh eni free ase, ekta te toh eni 10 toka hisab te na, tai khan enika bikhai. Aru etu toh moi eni rakhi dise aru ena hoina aru etu khan sabi na enika hali kena ase. Etu toh ek enia aru etu yate olop bachi kena ase. Etu toh moi etu te phota kuri dibo. Enika phota kuribo lage. Moi la viewers khan sabi, moi toh enika kuri thake apni khan ke. Murgi bi chutu thakishe, 2 kg olop bhal thakishe, hoile bi imane hoi jaishe. Etu pra bishi khushi pai ase, moi la viewers khan support kuri thakibi, moi ke moi la idea ki ki ase apni khan la osor te ahibo dekhai kena na. Etu karne apni khan ke bishi khushi pai ase moi. Etu pra bishi thanks de.